Presbytery Choir hai chunga lawmthu ei hril a, nunghak Graziella kha hun ei hang hlan a chu, a remchang ang peiin HP khanin amain ko lem a ta. Awle, tuhin Pathien thu ngaithlakna ding ei na kawr le ei lungril le ngaituona hang sie ta ngei ta. Kan speaker pawh zaninah hian hun kan han hlan dawn a, ama pawhin inthlahrung miah loin duh tawkin ama lan dan angin Pathian thu min han hril se, mahse, hemi banah program a awm tih kha min hriatsak se. Awle, Pathian Thlarau malsawmna changa hun hman turin kan speaker hun kan han hlan e. Nizan kha chu hun te a tam avangin kan sawi rei mai mai nia. Kan lut dial tawh a, kan hre si lo va. Kawngkhar te lo awm a, an va uluk em kan tia kan lut vel a. Kan vaiin nizana kan luhna kha hmeichhe luhna a lo ni a. Tin te kha hre reng ula. Zanin chu kan security lam pangin min rawn hmu hlauh mai, ka mualpho a hlau khawp a, ka lut tawh a rawn hawng a, ka dar a rawn beng a, sar saw lamah mipa tia, kan han chhuak ṭha leh a, a buaithlak nuai nuai hle. Mahse, tuma hnenah sawi reng reng suh. Thil zahthlak ve deuh nia. Ladies tia tlangval luh zut zut te chu zahthlak ve deuh ni. Awle, hei, in KTP kalphung leh khi lam KTP kalphung in an lohna deuh chu a kum bithliah pawh he lam chu tlemin ṭhalai, in la ṭhalai rei deuh a. Khi lamah 40 over kan tia, he lamah 45 chauh niin ka hria. Nizan pawh khan mak ka ti deuh a, khu khu chu va KTP tawh lo hmel ve tih tur kha. Zaipawl a intel nual mai a. Chuvangin vawiin lamah kan han zawt chiang a, a kum bithliah te lo inang lo kha lo nia. He lam chun dam rei bik a ni hi a te ka tia. He lam chun an ṭhalai rei an deuh a ni hi a, te pawh kan ti deuh a. Keini pawh KTP lamah kan over ve ṭep tawh a. Mizoram lampang KTP ngaihdan chuan kum 40 ka tling ṭep tawh a ni aw. Ka hmel en ai hianin ka upa a, ka hmel ṭhat em avang te. Kan palian lo va, kan naupan hmel rei avang hian naupang te turah min ngai ṭhin a. Amaherawhchu KTP hi ka over ṭep tawh a ni. Kum tam ka nei tawh lo a. KTP-a inhman hi a lo ṭha em em mai a. Kohhran thinlung taka hmangaihna bul inṭanna chu KTP-a inhman hi nia. Chuvang chuanin KTP nun hi kan mihring nun siam leh din puitlinna atan chuan khawvela pawl duhawm ber, pawl hlu ber a ni tih hi kan hriat a ṭha a ni. Zanin fellowship kha Sing Festival kan tih kha ni lovin ka hria a, naktuk chhun kha Sing Festival kan tih kha niin ka hria a, kha kha kan hruai tur niin ka hria a. Praise and worship tih hi naktuk chawhnu kha a ni a. Zanin zawk maw Sing Festival a nih hi. Kan sawi tum zawka chu ka hriat pawlh deuh hlek a, Praise and Worship tih leh Sing Festival tih te, heti ang hi, lam dan hian an lo nuai avang hianin a khawi zawk hi nge kan hman tih kan buai deuh a. Keini Praise and Worship kan team-in a kan hruai turah khan Mizo hla kan sakpui loh cheu chuan, tih vak ngaihna vang ang reng khawp mai a, kan thiam thei vek turah ngai la, hla lar leh common kha kan rawn thlang dawn tho va. Chungte chu kan hlabuah hian Mizo hla hi eng emaw chu awm nual a, amaherawhchu Hmar ṭawnga lehlin hi a tam zawk te pawh a ni a. Mizo ṭawngin kan hruai ang a, Hmar ṭawnga thiam leh zai nuam ti zawk kha chu Hmar ṭawng khan kan zai mai ang a, a thluk kha inang vek tho a. Kha zaninah pawh tuna thar hmangaihna eng nuamah tih te kan sa a. Kan ṭawng hi, Mizo ṭawng leh Hmar ṭawng hi a inlaichinna hi 80% a ni titih a. Chuvang chuanin inhriat pawh a awl a. Kan thumal inhman ṭawm loh hi tlem tlem chauh a ni tak tak a. Mizo te leh Hmar te hi Mizo zingah chuan inchhangbung chiah ang kan ni a. Heng lai unau te, Hakha lam te, Falam te, Tidim, Matu, Thado, Kuki kan tih hrang hrang, heng ang chi ṭawng dang a awm ve tho kan unau chi bil dang te hi ai hian Hmar nen hian kan inchhangbun dan hi unau inchhangbung chiah chiah ang vel kan ni. Amaherawhchu unau hi inchhangbung chiah hi an inmil hlei thei lo va. Amaherawhchu awm hran hlekin an inngai hma em em thung a. Chu chu a awmzia a nia. Ka nau chiah hi hmeichhia a nia. Te te ṭangin kan inhau tam ber a, kan unau dang aiin amah nen kan inhau nasa ber a, chawhmeh chungchangah pawh hian kan inkhak nasa a ni. Sa a ban tam deuh nih chuan chawhmeh dang te pawh ban ve la ka va ti kher ṭhin a. Khatiang khanin kan inhau a, eng eng emaw intirh, nu leh pa ten min tirh pawn, kei kher ka ti nge min tirh reng, Matei pawh hi tir rawh u te kan ti a, Mama hi tir rawh te ti a. Kan inkhak nasa em em a. Amaherawhchu han inawm bosan ila chhunah eng emaw zawngin ka nau kha lo leng chhuak se emaw, keimah zawk hi leng chhuak ta ang ni ila. Khawnge Mama hi, khawnge Matei hi. Chutiang zawng chuan inhmuh loh hlek erawh chuan inko a, inngai zung zung mai. Khatiang chi kha inchhangbung zia a nia. Chuvangin Hmar leh Mizo ṭawng hmang khi lam Mizo teng te pawh hi Mizo-ah chuan inchhangbung chiah kan ni. Hei Facebook-ah te hian ka en ṭhin a, Hmar leh Mizo hi kan inhnial nasa em em mai a. Hakha lam, Burma lam, Pawi te, Paite kan tih dang, khing ang chi ho te leh hi kan inhnial ngai lo reng reng a. Hmar leh Mizo hi an inseh lo chauh mai ni. Facebook-a inhnialna te hian. Hmaichhanah phei chuan inhmu se an indit tawh ang a tih tur khawp hian kan inṭawngkhumna a. Amaherawhchu chhiat ṭhat ni chungchangah erawh chuan keini pahnih tluka inmamaw leh inpui nasa hi kan awm leh chuang lo va. Kan inthlahlel a, kan inngai leh em em tho va. Chuvang chuan keini in unau dan hi a inchhangbung a ni. Ni kha kan sawi duh a, engpawh ni se, Setana hi chu fing ve a, divide and rule policy, ṭhen hrang la awp bet rawh tih hi a policy nia. Chuvang chuan hnam te chakna hi min ṭhen darh a, inthurual hlei thei lo, kut te reuh te te a min sem sawm a, min awp bet hi Setana tum a nia. Chuvang chuan hei hi kan hriat tlan ran erawh chu a ṭul tak meuh a ni. Khawvel a tawp ṭep tawh a, inmil lo hman pawh kan ni tawh lo. Chuvang chuan Lal Isua lo kal ṭep tawh a, inngur hman pawh kan ni tawh lo. Ui naute infiam lai, mi pakhat a rawn kal a, ui naute inngeih em em mai an infiam a. Pa pakhat rawn kalin an tukhum ve ve a, ṭham a. Tian a innawr tina an inngur ta. A ṭhamtu lam en lovin anmahni an inngur ta. Chutiang ang deuh chuanin keini Hmar leh Mizo te pawh hi unau reng si hi Setanan kan sahuat tak maiah min ṭham dun a, min nawr a, kan inngur, kan inngur fo va. Min ṭhamtu lam Setana hi en a hun tawh a ni. Min ṭhamtu, min inchaltauhtirtu Setana hi kan thlir a, kan fight back a hun tawh a ni. Chulai chu hnam ang zawng pawha kan inlungrual tlan nan leh society hnam te reuh te kan ni a, inngur inngur hman kan ni lo a. Chuvangin kan ṭanrual, kan thawhhona, kan inpumkhatna hian hnam chak taka min siam thei tih kha kan hriat ka duh a, chu chu kan thuhma ve zawk duh a ni e. Te Pathian thu chhiarin lo ngaithla ang. Korin lehkhathawn pakhatna bung 10, chang 31 aṭanga 33 zoin. Korin lehkhathawn pakhatna bung 10 chang 31 aṭanga 33 zoin, chutichuan in ei pawhin, in in pawhin, in tih apiangah pawh Pathian ropuina tur hlirin ti rawh u. Keiin mahni sawtna zawng lovin, chhandam an nih theihna turin, mi tam tak sawtna zawng zawkin, mi zawng zawng engkima ka tih lawm tak ang hian, Judate tan pawh, Greek-te tan pawh, Pathian kohhran ho tan pawh an tluk phahna tur reng reng engmah ti suh u. Chanchin Ṭha Marka ziak bung 16 chang 15. Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan Chanchin Ṭha hril rawh u. Pathianin a thu malsawm rawh se. Pathian hnenah i ṭawngṭai ang. Aw Lalpa, kan Pathian, zaninah hian nangma khawngaihna kan chang a, kan phu reng vang ni lovin, ni hnuaia chhiatna tam tak leh thihna in nitin a chhan hrang hrang avanga mi maktaduai chuang nunna a laksak mek karah thihna laka ta kal hlena kan la awm a, kan nunna chak lote suha kan awm avang hian i hnenah lawmthu kan sawi e. Zanina mi heti zozai rawn kal khawm te hian i thu hi din nghehpui ni ila chuan, aw Lalpa, he Mualhoi khawpui, he Haflong area zawng zawng hnam dang te pawh hian i ropuina hi hei aia nasa hian an hmu ngei ang. Hei aia nasa zawk hi hnam dang Kristiana inpe pawh an awm ngei ang. Amaherawhchu Lalpa, kan tam ang huin kan thawh hlawk lo va, kan rilrua Kristian nih mai leh thih hnua vanram kalna tur tawk nang nena kan inkara a ṭhat tawh chuan, a dang han pen a, puan in han zauh leh kan tum lo fo va. Chuvang chuan Lalpa, kan thawh hlawk tawk ṭhin lo. Zanina kan thusawi tur kal tlang hian i thlarauin ṭan min pe thar la, kan mawhphurhna te luhchilh turin, missionary rilru pu thei turin zaninah hian kan thusawi tur kal tlangin thlarauin kan vaiin min rawn khawih harh nawn leh ang che. Lal Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Hei, kan tam, kan ṭhahnem a. Amaherawhchu, kan ṭhahnem ang ai hian amen thawm te hi a zawi khawp a. Lalpa chu fakin awm rawh se han ti ila, in nguk ang fui fui a. Amen pangngai pe ngam pawh hin awm lo emaw ni tih tur a nia. Kha ai ring deuha amen dan inzir lawk teh ang. Lalpa chu fakin awm rawh se ka ti ang a, keima tih ki a rin zawng angin amen lo ti mai ang che u. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahse, khati renga ring kha chu in ti thei lo pawh ni mai thei. Kha aia zawi deuh hleka in ti ni pawn kan va a ti zawh chiah khua kan rawn ri leh nghal a. Muang changin tia an kit chho chu. Heti reng hi chuanin a lo kal leh thlengin harhna thleng ngai lo ang ka ti tawp a ni. Kan thei tawpin Pathian chakna ringin kan zai ranpui a, kan ṭanpui a tih dan kan hrilh a. Kan awm chhung kha chuan an danglam hle, kan haw hnuah eng nge an an ka hre lo. Tichuan, chu mite chanchin chu helaia kan pastor ṭhenkhat te kan hrilh a. Anmahni zia ve reng nge a nih tih kan han zawt a. Mahse, kan Hmar lam pastor unau he lama mi chuan, keimahni Hmar lam ho thiam lo ve deuh hi ni e, an ti a. A chhan chu nangmahni hrin a nia, a nihna takah chuan in hrin ang zawk mah hi a nia. An kalphung pawh saw in siamsak tluk a nia. In Pathian biak dan hi an entawn ve chin a awm si a. Anmahni aia chung hria Lalpan lei lamah a siam cheu a, an rawn copy chin chu kha awm si a. Kan kohhran kalphung, kan zai ki leh beat kalphung kha an entawn chu si a. Chuvang chuan zanina aw ropui ber hallelujah tih pawh kha, hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen tih chauh ang chi thluk zawng zawng kha Naga lampanga saw lama kan kemna pawh khan a lo ni vek mai a. Chuvang chuan Inthuk ang taka an thuk dan kan ngaihtuah khan, in hrim, in tih dan copy an ni ang. Chuvang chuan in tih dan copy an nih si chuan, nangni kohhranah pawh hian han en vang vang ila, in kalphungah hi chuan heti ngawt hi chuan, kha nizanah kan sawi a, lam tual te pawh in rawn lam chhuak a, thu chu kan awih nghal. A tawp lam pawh kan buk ṭha tawh hle lam tuala, zanin phei chu kan lam nasa hle a, hmuhnawm a ni. Amaherawhchu kan haw darh leh ang a, enge biakin chhunga kan hla sak bik leh dan tur hriat a har leh tawh khawp mai. A speed a kha muang leh tho dawn em? Harhna hian thil muang a ngaina miah lo a nia. Chuvang chuan naktuk chung chu kan sawi zau zawk ang a. Engpawh ni se, zaninah pawh kan hla satute pawn a tawp lam hla ah te leh fellowship-na lam ah te pawh hla kan sak hovin rawn la, a speed kha rawn ti chak deuh ula, kan ti chak hret hret lo chuan a ngai kan awm em tih hlauhawm a ni. Phailengah kan khuaah kum thar ka zu hmang a, kan han bei tak tak a, kei tak ngial, khuang duh rang tak ngial pawh hla hruaituah ka ṭang a, hla hruai ka hreh ngawih ngawih a ni, a chhan chu a rang lutuk kha ngaihna awm lo va. Tlawr hi kan ti ni deuh ber mai, a rang lutuk kha, khuang vuak kha. Entirnan, ni ropui a lo thleng dawn ta kan han sa. Tian an ri tak tak mai, ni ropui a lo thleng dawn ta kan ti. A lam ho pawn tian an ti nghal mai a. Sual leh ramhuai tlawmna ni chu chhandam fate kan zalenna tur chu tia pawh khan, chhandam fate pawh kan ti hlei thei tawh lo. Sual leh ramhuai tlawmna ni chu chhana fate, chhana fate ah kan lut zo. Ti kha kan lam hman tawh lo a, chhandam kan ti hlei thei tawh lo. Chhana fate kan ti tawh. A chhandamtu khan chhana nia ka ngai tawh mai a. Kan tan rang hle mai a. Khuangpu lamah Pathian Thlarauin hna thawk a, an ban a kham thei si lo va. Va tlaivar mah se an ban a kham thei tawh lo. Tah hian Thlarau hnathawh kha a thleng tawh si a. An thlir ngar ngar mai a. Chutiang chu nia. Chuvang chuanin harhna leh zawi te, harhna leh muangchan te hi thil inrem lo thei tawh, ui leh kel thlun pawlh ang chauh a ni. Chuvang chuanin zaninah pawh hianin harh kan duh tak tak a nih chuan kan sual chhuah a ngai tih kha kan sawi duh a ni. Awle, zanina kan thupui tur chu rawngbawl tura chhandam. KTP tena thupuia kan neih pakhat, rawngbawl tura chhandam tih hi a ni a. Bible kan chhiar hian engti tura chhandam nge kan nih tih han chhui ta ila, thil pakhat chiah ti tura chhandam kan ni a. Chu chu thil dang ni lovin rawngbawl tura chhandam kan ni. Rawngbawl tura chhandam. Eng dang ti tur hian nge min lo chhandam? Eng dang ti tur hian nge malsawmna kan dawn? A chhanna chu rawngbawl turin min chhandam a, rawngbawl turin mal min sawm. Midangte tana malsawmna nih duh zawng, ban phar rawh u han ti ila, ban kan phar vek ang. Mahse, midangte tana malsawmna ni tur chuan malsawmna dawn hmasak a ngai. Nei lo chung chungin mi thil a pek theih loh. A neiten mi an pe ṭhin. A nei loin mi pek an dawng ṭhin. Chuvang chuan eng dang ti turin min chhandam lo va, eng dang mah ti tura malsawmna dawng kan ni lo va, eng dang tan mah a malsawmna dawng kan ni lo. Rawngbawlna turin malsawmna kan dawng a, i malsawm dawn chuan rawng a bawl ta em? I malsawm dawn kaltlang chuan rawng chu i bawl ta em? In rah Lalpan a hria a. Chuvang chuan kei a judge chi ni lo va, amaherawhchu Pathianah in en let ang che u. Heti hian entirna in pe teh ang. Engineer nih tum in awm mai thei. Engineer line-a kal tuma lehkha zir in awm ka ring. Amaherawhchu hei hi hre reng ang che. Engineer ni turin a chhandam lo che. Pahnihna, doctor nih tuma zirlai mek leh class 12 aṭanga doctor zir thei tura pass percentage phut zat ang Hmu ngei tura chang lai mekin awm ang. I zir hnuah pawh hei hi hre reng ang che. Doctor ni turin Pathianin min chhandam lo. Tin, a dang lehah chuan minister nih tuma political line-a tlan, a ruka chumi chu tin zawn, chu chu goal a hmang in awm mai thei. Minister i nih hnuah pawh hei hi hre reng rawh. Campaign i neih lai pawhin hei hi hre reng rawh. Minister ni turin tumah Pathianin a chhandam lo. President ni turin tumah a chhandam lo a. District Council member, EM kan tih ni tur pawhin Pathianin tumah a chhandam lo. Tin, hei hi hre leh ang che. Eng office-ah emaw chuan director emaw officer emaw i ni ang. Hei hi hre reng rawh. Chu thil ni tura i inbuatsaih mek a nih pawhin, officer ni turin Pathianin tumah a chhandam lo va, director ni turin tumah a chhandam hek lo. Tin, chu mite chu engti turin nge chhandam kan tih chuan, rawngbawl turin a chhandam. Pastor ni tumin i buai mai thei a, tin zawn takin lehkha pawh i zir thei a. BD zir turin graduate a ngai. I graduate a, pastor ni turin i inziak tling a. Mahse, hei hi hre reng rawh. Pastor ni turin tumah Pathianin a chhandam lo. Tin, hei hi i hre leh teh ang. Kohhran upa nih i khel mai thei a. Tin, ni awm ang tak pawhin i seniority leh i activities chungchangah pawh i phu ve viau tawh mai thei. Mahse, hei hre reng ang che, upa i lo nih hnuah pawh, upa, kohhran upa ni tawp turin Pathianin tumah a chhandam lo. Tin, chutiang zelin Central Service lampanga IAS leh IPS leh chutiang ang ni tur pawh chuan hma i la mai thei, i thiamna pawh a tlin mai thei. Mahse, hei hi hre reng rawh. Chutiang ni tawp turin Pathianin tumah a chhandam lo. Tin, i hmelṭha mai thei. Ṭhiante zingah mi bakin i hmelṭha pawh ni mahna. Mahse, hei hi hre reng ang che. Hmelṭha turin Pathianin tumah a chhandam lo. Pian a lo nalh mai thei a, i lo ngo mai thei a, i vunte nalh mai thei. Chutiang anga mi ai pawn i pumrua lo lianin i lo sang zawk thei a. Inkhai thi zei zei, inchei inhmeh tak mai, thawmhnaw hak apiang inhmeh ṭhin pawh i ni mai thei. Amaherawhchu hei hre reng rawh. Pian nalh tur leh palian leh nulian turin Pathianin tumah a chhandam lo. Tin, chutiang zelin mi lar sportman zawngte, chutiangin zaithiam zawngte, film star zawngte pawhin celebrity i rawn ni mai thei. Mahse, hei hi hre reng rawh, i lar hun a lo thlen pawn mi lar ni turin tumah Pathianin a chhandam lo. Awle, kha kha, khalaiah kha chuan duh tawk chin ila. Chuti ni si chuan pastor ka ni si, upa ka ni si, engineer ka ni ta, ni ka tum, doctor, officer ni ngei ka tum, politician, kan ram hi enkawl ka tum. Ni e, tum mumal nei takin hma i lo la mek a. Chu chu min kal em ni i ti mai thei. Ni suh i ti ta em ni i ti mai thei. Ka nih lai chu ka kalsan dawn tihna em ni i ti mai thei bawk. Amaherawhchu ka sawi duh leh ka hrilh duh chu chu hei hi ni. Ni rawh, ni suh ka ti lo. Nih tum rawh, ni ngei tur pawhin duhsakna ka hlan a che. Amaherawhchu hei hi erawh chu hre reng ang che. Chu i hlawhtlinna huang chhungah chuan Pathianin hlawhtling turin a chhandam lo che a, rinawm turin, a tana rinawm turin a chhandam che ni tih hi hre reng ang che. Rinawmna nen chu degree leh title leh designation ropui tak tak chu i kalpui a, Pathian ṭih rana i nung a ni a. I ngaihtuahna ten chumi huang chhung kal tlang chuan Lalpa rawngbawl hna a tin zawn a nih ngai chuan, chutiang ti tur zawk chuan Lalpan chu degree chu a pe che ni tih inpawm zawk ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Doctor Pathian thu awi em em mai ka hmu a. Chu doctor chu a ṭhingṭhia a ṭawngṭai ṭhin. A patient te a kan dawn apiangin Lalpa hnenah a ṭawngṭai a. Pathian hnenah a damlo enkawl lai te tana thlamuanna ni thei turin leh a damdawi chawh te chu Thlarau Thianghlimin mal a sawm anga an dam phah theih nan leh, tin, amah doctor a nihna kal tlangin a damlo enkawl te Lal Isua chanchin a han check pah a, a han hrilh zeuh a, Isuan engkim a ti thei a, kan damdawi Chawhche kal tlang hian Lal Isuan a tidam dawn che nia. Ka pi, hlauthawng reng reng suh, ka pu, hlauthawng reng reng suh. Nula, tlangval, zam reng reng suh aw, Isuan ka damdawi chawh hmang che hian a tidam dawn che ni, a han tih chuan a doctorate degree kal tlanga Lal Isua ropuina leh Lal Isua thiltihtheihna a han zuar chhuak a, a han sawi chhuak chu doctor ve lo thusawi aiin doctor-in a Pathian hmangaihna min han hrilh chuan a va tla na em tiraw? An nihna lei lam ropuina Lalpa peka kha chanchin ṭha zawrh chhuah nan, model hna thawh nan an han ṭang ta. Chutiang a nih chuan doctor ni turin a chhandam lo va, chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan zaninah hian pastor te pawh kan ni ang. Amaherawhchu kohhran serh leh sang khawih ngawt tura chhandam kan ni lo va, kan beram te kan hre chiang tur a ni a, an hnungtawlh leh an chanchin kan hre tur a ni a, ka beram te enkawl rawh, ka beram te chawm rawh tia Lal Isuan Petera hnena thu a sawi ang khan, kohhran serh leh sang kan khawih tur bik a, assembly te leh synod tena a lo ruat ang kan tih mai hi van lawmna a ni lo va. Van lawmna chu thlarau bo man leh beram chau mek te enkawl leh thlarau a ngui te hnena thlarau ei tur chakna pek hi ni tih kan chian a pawimawh a ni. Chuvang chuan rawngbawl turin min chhandam, eng dang mah ti turin min chhandam lo. Hmel ṭha tak i awm a ka hria e, in lam thiam e, in zai thiam e, mahse hei hi hre reng rawh. I hmel ṭhatna kha chhuang suh la, kil khata induh takin tawm im vel suh. I zahawmna hralh hlauin inla fek fawn vel suh. I mualphopui ngamna zawkah khan Pathian a lo mawi zawk zel ang. Chu chu hre reng ang che. I hmel ṭhatna kha Lalpan hmel ṭha tura a chhandam che i ni lo va. I hmel ṭhatnaah khan Isuan inpuan a duh zawk a. Hmel ṭha ve lo te tiphur turin nang hmel ṭha tak, lei lamah pawh induh thei tak mai, mipa leh hmeichhia te bawm rawn khan, ka hmel ṭhatna hi ka common palh ang e tih hlauin tawm im suh la, thu bo daih suh la, lamtuala emaw i awm hmunah khan i hmel ṭhatna chu vui liam zawk la, nangma hmel ṭhatna rawn petu Lal Isua tan hmai zang thal ha maiin, Lalpa, ka hmangaih che, Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan tiin khawvel mite mithmuah Isua rawn ṭan zawk ang che. Chu chu i tih ngam chuan hmel ṭha tura chhandam i ni lo va, i hmel ṭhatna kha rawngbawlna hmanruaah Lalpan a pe che tih i hrethiam zawk tur a ni. I pa lian hle mai, i nu lian hle mai. Chumi avang chuan mi te zawk leh keini anga ṭhang tlem ho hi rawn look down ngawt suh ang che. Keini chu hei kan ṭhang rei lo a tiraw. Han ṭhang rei deuh hlek lam chuan he ti deuh te pawh han awm ve chak awm a. Mahse, kan ṭhana kin hma lutuk a. Chuvang chuan hei aia palen ve deuh a, lamtuala han phar dur dur te ka chak ṭhin a. Palian pui mai an rawn lam a, an han ri hluah hluah mai te hi an va thawh hlawk bik em ka ti ṭhin. Chuti laiin nula leh tlangval palian tak tak te, nu lian tak tak te, an bungraw lenna chhuang ni awm fahrana inla zahawm deuh a, tia an lo ti vei khur khawmpui te leh biak inah te Pathian faka chawimawi huna an lo inla mi tak kual vel leh inla luhlul hmel tak, khawvel intineitu hmel taka an lo awm ka hmuh hian ka rilruah chuan in va han â tak em. I ṭhan kha Isua siam a ni a, i hmel kha Isua siam a ni a, nangmah tiat hi keinin kan duh a, tumah hian kan ṭhan leh kan hmel kan pian dawnin kan thlang lo. Lalpan hei i piang dawn ta a, hei ho hi, heng ho hi piang hmasa ho tawh ho hmel a nia, hei la piang lo hmel a nia, i duh thlang rawh min ti miah lo va. Kan rawn piang chhuak a, kan rawn ṭhang chho ve a, hetiang hmel te hi kan rawn pu chho mawlh mawlh mai a. Han in it in han in awt viau mah ila, hmel ṭha leh palian te awt viau mah ila, ṭawngṭai viau mah ila, Lalpan ṭul a tih loh chuan a danglam thei tawh chuang lo va. Chutiang zingah chuan nang chu awh tham khawpin i palianin i nu lian ṭha, khawvel mithmuah langsar zawka Isua ṭan tur i va ni tehlul em. Engatinge mi awh tham khawpa lei malsawmna taksa leh pumruaah i dawn lai pawhin a petu Pathian do zawng leh Pathian hmaa vuivai hmel pu zawkin chawimawi a hunah engatinge i tum tlat a, thinur hmel leh lawm lo hmel i put? Fak a hun laiin eng a ti nge? I hmel reng reng hlim hmel a awm lo. Khatiang ang tiat kha chu niin nei ve ta ni ila, hei ai hian ka va phar uar dawn em ka ti fo ṭhin a ni. Chuvang chuan palian tur leh nulian turin a chhandam lo che a, in palenna te, in nulenna te hmanga midangte hip theihna leh hneh theihna in nei a kha, Lal Isuan chanchin ṭha theh darh nan hman a duh a ni. Chuvang chuan zaninah hian eng dang ti turin min chhandam lo va, eng dang ti atan malsawmna kan dawng a ni hek lo. Rawngbawl nan malsawmna kan dawng a, rawngbawl turin min chhandam tih hi chiang ang u. Footballer lar tak, Brazilian national player, Kaká kan tih kha kan hre awm e. Kha pa kha Christian ṭha tak a ni tiraw. An ram tana football a khelin a han chhuih goal a, a lawm nan field-ah a tlan kual a, chutih rualin a jersey a han phel a, a hnuaia tawnzau kan tih kawr hnuai hak varah chuan, "Jesus loves you. I belong to Jesus," tih te lo inziak a nih chu. Isuan a hmangaih che. Isua neitu ka ni tih a lo inziak a nih chu. Kan Pathian thu chuan Marka ziak kan chhiar takah khan khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin ṭha hril rawh u ti. Khawvel zawng zawng a tih hi eng khawvel nge? He khawvel bak hi khawvel dang a awm em ni? Bible-in khawvel a tih, earth a tih kha hei chiah hi ni. A bak chu khawvel tih hming an pu lo va, planet dang an ni mai a ni. Mahse, khawvel zawng zawng a ti si. Tichuan heti hian in ngaihtuah teh ang. Khawvel chu ti hian ṭhen hrang ta ila. Footballer te khawvel, ṭhalai te khawvel, tar te khawvel, naupang te khawvel, nupa khawvel, inngaizawng te khawvel, hnam dang te khawvel, thil siam rannung nungcha te khawvel, chutiang zawng chuan khawvel tam tak a lo awm a. Footballer Kaká pawh chuan a hranpain Pathian thusawiin a va tlang auin evangelical line angin a feh chhuak hman lo. Lalpain a talent a pek football hmang chuan a talent chu Pathian ropui nan a tipung a. Tichuan a khawvel footballer te khawvelah chuan chanchin ṭha hril hna a thawh ve dan chu a chhuih goal apiang chu Pathian leh ram tan a hlan a, a jersey a phel a, "Jesus loves you, I belong to Jesus. Isuan a hmangaih che, Isua neitu ka ni," tih tawnzau a hnuaia lo hak chu a han tilang ngei mai a. Live telecast a ni bawk a. Chutiang chuan TV-ah mi maktaduai chuangin live-in kan en a. A hmuna stadium-ah mi nuai dawnin an en bawk a. Kaká kawr hmaa Isuan a hmangaih che, Isua neitu ka ni tih chu ringlo mite pawn an chhiar a. Kristian tlangvalna khung a Pathianin a pui tih ten, in Kristian ringtu hnungtawlh leh chak tawh lo te hnenah pawh Kaká meuh pawh khawvel footballer ṭha ber a thlan tawh. Chu ngei pawhin Isua zahpui lo va, a kawr hmaah Isua neitu ka ni tih a pho chhuak ngam a nih chuan, kei ve tehlul hian engvangin nge Lal Isua hi ka lo zahpui tiin, chu a kawr hma leh hnunga thu inziak chuan khawvel hmun hrang hranga Kristian ṭhalaite leh nu leh pate hnenah chakna thar a pe hial a ni. Chuvang chuan footballer te khawvelah Kaká chuan pet goal hmangin a tawnzaua thuziak hmangin chanchin ṭha a hril a. Footballer lar tak ni tura chhandam a ni lo tih a inpawm a. Rawngbawlna atan Lalpan football khelh thiamna talent a pe mai zawk a ni tih a inpawm a ni. Zaninah hian kan pian chhan, kan thil engkim mai dawn chhan leh neih chhan hi chiang ila. Korin lehkhathawn kan chhiar takah khan, chutichuan in ei pawhin, in in pawhin, in tih apiangah pawh Pathian ropuina tur hlirin ti rawh u. Keiin mahni sawtna zawng lovin, chhandam an nih theihna turin mi tam tak sawtna zawng zawkin a ti. Zaninah hian tirhkoh Paula chuan a la damte hnenah pawh Korin khuaa a thuchah te hi min la hlan chhawng zel a. Kan ei pawhin, kan in pawhin, kan thil tih apiang mai hi Pathian ropuina nena kal kawp thei tur, rawngbawl thei turin min duhsak a. Chutiang ti tur chuan Tirhkoh Paula chuan thu min chah a ni. Unaute u, eng hi nge i rawngbawl vena line tur? Nangmah i inhria. Mihring zawng zawng hnenah hian Pathianin potential, theihna leh chakna ṭha tak min pe vek a, talent kan nei vek a ni. Han en teh le, mi special tak i ni tiraw? Engvangin? Kei chu talent ka nei lo a, kan khawsak te a va chhe em. Min ka thu leh hla an ngaithla ve peih lo va. Eng zawng mahin thu ropui sawi mah ila, chuti teh chia min an ngaihsak lo vang i ti mai thei. Amaherawhchu thil pakhat i man lo mai a ni zawk. Ni lo ve, chutiang ni turin Pathianin a siam lo che. Mi ngaihven hlawh lo ni turin Pathianin a siam lo che a. Mi ngaih pawimawh miah lo ni turin Pathianin tumah a siam lo. Mi bik, mi ina an ngaih pawimawh em em tur vekin min siam a. Keimahniah hian potential, mi bik nihna turin chakna leh theihna, talent ropui taka dah vek. Han en teh i bula mi kha, nangmah ang reng reng hi khawvelah an awm lo. Mi pakhat amah chiah a piang a awm a, chu chu amah chiah khawvelah a awm a, amah ang chu chu chiah chu a awm. Chu chu a thih hunah chuan amah ang reng reng an rawn piang leh tawh ngai lo vang. Chu mi chu nangmah hi ni. Khawvelah hian nangmah ang tumah an awm lo. Chutiang a nih chuan mi special tak i ni. Thil dangdai, thil unique kan sawi reng reng chuan thil danglam tak, amah anpui awm lo te, a mi dang, thil dang laka hrang hlak, dangdai tak a ni ṭhin. Thil hlu hlut chhan chu a van vang a ni a, a dangdai a vang em em a, a anpui a tam lo a ni. Lunghlu hi engvangin nge hlut kan tih chuan,